Lepaskan geluhku, ku Tuhan si njayang kegeluhen. Begiken bingko-bingkoku, Tuhan. Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Sikataken bujur man Dibata, erkiteken itaruhkenNa kita banci jumpa i bas pengoratenta kerna bahan pekan doa i bas berngi wari si pemena, e me wari Minggu, tanggal 1 Juni 2025. E maka sope lenga siorati kerna Kata Dibata, mari sipindo kepentaren i bas Dibata arah pertotonta, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, keleng ateNdu tetap nemani geluh kami. Tuhan, i bas paksa enda, ate kami mereken diri kami guna erlajar kerna KataNdu. KesaNdu si Badia si ngajari kami, gelah tangkas ieteh kami kai si jadi sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami, i bas tambah pemeteh dingen pengertin kami. Jadi kami pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas pekan doa berngi si pemena enda, ibuat erpalasken Pilemon 1 ayat 4 seh 7. Pilemon 1 ayat 4 seh 7, bagenda Kata Dibata. Kekelengen dingen kiniteken Pilemon. Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku. Sebab enggo kubegi kerna kekelengenndu man anak-anak Dibata ras kiniteken si lit i bas kam nandangi Tuhan Jesus. Ertoto aku gelah arah persadanta kalak si erkiniteken mabai kita ku pengertin si terbagesen kerna kerina pemere si ialoken kita i bas kegeluhenta erkiteken persadanta ras Kristus. O seninangku si kukelengi, kekelengenndu e erbansa ateku malem dingen mpegegehi aku. Kerina anak-anak Dibata enggo ermeriah ukur ibahanndu. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata, janah si jadi temanta i bas pekan doa berngi si pemena enda e me, ertoto kerna persadan. Kekelengen ni Tuhan, menurutta, engkai maka GBKP ngelakoken pekan doa janah dekahna 10 wari? Kira-kira lit kita si metehsa? Ia, bagi lit istilah kalak Karo ngataken perkiam singga manik, i ja kiam kalak kiam ia, tapi paksa isungkun, "Engkai ka maka kiam?" Jawabna, "Aku pe la kueteh," nina. Ertina ngikut-ngikut saja, tapi la lit tujun. E maka gelah pekan doa enda silakoken kita la terjeng ngikut-ngikut saja tanpa ertujun, i ja pekan doa kalak pekan doa kita, maka si menjadi jawaban, engkai maka GBKP ngelakoken pekan doa janah dekahna 10 wari, erkiteken sue pedah Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, sope lenga nangkih ku Surga. Ola tadingken Jerusalem, tapi timailah kerehen Kesah Si Badia si enggo ipadanken Dibata. E maka kenca Tuhan Jesus nangkih ku Surga, maka ajar-ajar tetap ringan i Jerusalem nimai kerehen Kesah Si Badia e alu ertoto. Janah Kesah Si Badia e reh 10 wari kenca kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, e me si igelari Pentakosta. E maka erkiteken si e me, maka kita pe GBKP, kenca kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, dingen nimai kerehen Kesah Si Badia e alu ertoto, e me ngelakoken pekan doa selama 10 wari. I ja 3 wari pra pekan doa i bas rumah masing-masing, e nuriken maka ertoto e harus ibenaken i bas jabu nari, i bas diri sendiri. Janah pitu wari pekan doa i bas sektor PJJ-nta masing-masing, e nuriken maka ertoto e la terjeng ngadi i bas jabu, la terjeng notoken diri sendiri, anggota jabu, orang-orang terdekat saja, tapi pe i bas ertoto e ikut muat bagin guna notoken sekelewetta ntah pe kalak si deban. E maka i bas unsur liturgi peribadahenta lit pertoton syafaat. Jadi enda me dasarna engkai maka GBKP ngelakoken pekan doa selama 10 wari. Tentuna i bas enggo sieteh jawaban engkai maka GBKP ngelakoken pekan doa selama 10 wari, maka i bas kita ngelakoken pekan doa enda, lanai kita terjeng ngikut-ngikut saja, tapi enggo jelas tujunta, e me nimai kerehen Kesah Si Badia si ipadanken Dibata. Kekelengen ni Tuhan, si menjadi tema umum Pekan Doa tahun 2025 enda e me ertoto kerna persadan. Erpalasken Filemon 1 ayat 6. E maka si menjadi perayaken i bas pra pekan doa rikut ras pekan doa tahun 2025 enda, si pertama, gelah kerina anggota GBKP selaku keluarga Dibata ertoto kerna pribadina, jabuna, gereja, pemerintah, ras masyarakat. Si peduaken, gelah kerina anggota GBKP tuhu-tuhu jadi perpulungen si erkiniteken si paguh i bas kerina musim kegeluhen, baik pagit, macem, meser, entebu kegeluhen e, tetap erkemalangen man Tuhan dingen ngelakoken si mehuli si ernanam man jelma si nterem. Si peteluken, gelah kerina anggota GBKP ngangkai maka ertoto e jembatan si mpersadaken dirina ras Dibata, bage pe ras kalak si deban. E maka ertoto e harus ilakoken secara konsisten. Nah, kekelengen ni Tuhan, doa kepanjangenna e me dialog orang percaya dengan Allah. Labo monolog satu arah, tapi dua arah. I ja sieteh kai si jadi sura-sura Tuhan, dingen Tuhan ietehna kai si jadi sura-suranta. Janah orang percaya maksudna e me kita kerina selaku anak-anak Dibata. Ertoto e me nafas kegeluhen kalak si erkiniteken. Ertoto e salah sada sarana guna mengalami pertumbuhan iman. Ertoto e senjata terbaik kalak si erkiniteken gelah tetap megegeh dingen paguh ngalaken situasi kegeluhen. Jenari ertoto e, e me tanda kiniteruken ukurta i lebe-lebe Dibata, i ja sitandai dirita terbatas, lemah, dingen siakui Dibata e la terbatas. Nah, kekelengen ni Tuhan, engkai maka kita harus ertoto? Si pertama, erkiteken ertoto e desken charger si mereken kekuatan. Pustaka Si Badia melala mempersaksiken Tuhan Jesus ertoto. Erkiteken bagi Tuhan Jesus, momen si paling terpenting e me ngerana ras Bapa i Surga. E maka pelayanan Tuhan Jesus si luar biasa banci menyembuhken kalak sakit, mengusir setan, mere man 5.000 kalak, membangkitken kalak mate, ras mujijat-mujijat si debanna, e kerina erkiteken hubungan Tuhan Jesus ras Bapa i Surga. E maka ertoto e mereken kekuatan man Tuhan Jesus i bas ndahiken pelayanenNa, i bas ngalaken perbeben pelayanenNa. E maka ibarat handphone, adi baterai handphoneta enggo lemah, adi sipediat, maka handphoneta banci lobet, mate, lanai banci ipergunaken. Tapi paksa baterai handphoneta e lemah, jenari minter si charger, maka HP-ta tetap menyala dingen banci sipergunaken. Bage ka me kegeluhenta enda. Handphone e menggambarken dirinta, janah charger e menggambarken toto. E maka paksa kita ertoto, maka kita mengalami pemulihan, tetap kuat, tenang, sekali pe perbeben e lenga erkedungen, sekali pe situasi lenga berubah. Nah, si peduaken, engkai maka kita perlu ertoto? Ertoto e desken perlindungan si melindungi kita arah serangan-serangan si jahat. Si peteluken, ertoto e desken Mbah Google, ntah pe Google Map. Nah, biasana paksa kita buntu, bingung, butuh jawaban, baik e dalam hal pelayanan, pelajaran, ngelakoken perjalanan, maka sibuka Google-ta. Maka iajarina kita, ituntunna kita, sidat jawabenna. Tapi adi siandalken saja dirita, maka banci la dungdung, jenari mapak. Bage ka me i bas ertoto enda. I bas kita buntu, bingung, butuh jawaban, Tuhan ngajari kita, Tuhan menuntun kita mereken kepentarenNa man banta, seh maka sada persada persoalanta e terbentasi. Si peempatken, ertoto e desken lanam si mengurangi beban si berat. Si pelimaken, ertoto e erkuasa. Bagi kitab Jakobus 5 ayat 16 mengataken, "Doa orang benar sangat besar kuasana." E maka arah enda kerina nuriken maka lit ulih pertoton. E me kekuatan, ketenangan, jawaban, kepastian, kuasa. Bage ka me sebalikna ulih adi kita la ertoto, serbut, la erlayas. E maka adi sigejapken paksa enda kegeluhenta serbut la erlayas, mari sikoreksi. Jangan-jangan kita kurang ertoto. E maka runtung kalak si ertoto, dingen rugi kalak si la ertoto. E maka i bas bagem luar biasana ulih pertoton enda, maka seharusna lanai kita nggit ketadingen i bas ertoto. Lanai kita lupa ertoto. La kita kisat ertoto. La kita nogan bage pe sidalih-dalihen i bas ertoto. Nah, kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata erpalasken Matius 5 ayat 13 seh 14 nuriken kerna sira ras terang doni. Si ertina, kegeluhenta harus banci mereken nanam si mehuli man sekelewetta. Tapi guna mereken nanam si mehuli man sekelewetta e la melulu berupa waktu, tenaga, barang, materi, ilmu, tapi banci arah ertoto. E maka lit kata bijak ngataken, adi la lit si banci sibereken guna nampati kalak si deban, maka ertotolah. Nah, kekelengen ni Tuhan, lit empat tipe kalak kerna ertoto. Sada, la pernah sama sekali ertoto. Dua, rajin ertoto, tapi ertoto terjeng man diri sendiri, anggota jabu dingen orang-orang terdekat. Telu, rajin mindo itotoken, tapi la rajin notoken kalak si deban. Empat, rajin mindo itotoken, tapi rajin ka notoken kalak si deban. Nah, arah empat tipe enda, kira-kira kita tipe si apai? Nah, adi Rasul Paulus, ia tipe rajin mindo pertoton man perpulungenna i bas erberita si meriah, bagi perpulungen Efesus, perpulungen Kolose, perpulungen Tesalonika, tapi pe Rasul Paulus rajin ka ertoto notoken perpulungenna, termasuk notoken Filemon, erpalasken bahanta Filemon 1 ayat 4 seh 7. Surat Filemon merupaken surat tersingkat arah kerina surat-surat si itulis Rasul Paulus. Erkiteken hanya terdiri arah sada pasal 25 ayat. Surat Pilemon enda itulis Rasul Paulus paksa ia ringan i bas penjara i Roma. E maka surat Pilemon rusur ikataken surat penjara. Surat Pilemon enda itujuken Rasul Paulus man Pilemon. E maka Pilemon e gelar sekalak jelma, labo gelar kota ntah pe alamat. Pilemon si ndubena labo kalak si erkiniteken, tapi kedungenna jera dingen jadi pengikut Kristus erkiteken ulih penginjilen si ilakoken Rasul Paulus. Bahkan pe Pilemon jadi rekan sekerja Rasul Paulus i bas erberita si meriah, seh maka rumahna pe ipakekenna jadi ingan kepulungen. Erkiteken i bas masa perpulungen si pemena, lenga lit gedung gereja guna jadi ingan kepulungen. E maka perpulungen si pemena pulung i bas rumah-rumah, termasuk me rumah Pilemon. Pilemon tading i kota Kolose. Bukti Pilemon tading i Kolose, arah litna gelar Arkipus si paksana radu ras Pilemon. Gelar Arkipus si ikut ituriken Paulus i bas suratna si itujuken man perpulungen Kolose, maka jelas Pilemon ringan i kota Kolose, i ja Arkipus ringan. Nah, kekelengen ni Tuhan, Pilemon merupakan warga Romawi si bayak. E maka Pilemon merupakan sekalak tuan i bas rumahna. Janah Pilemon memiliki budak-budak i bas rumahna. E maka salah sada budak Pilemon gelarna e me Onesimus ntah pe Erguna. Tapi kedungenna, Erguna enda lawes nadingken Pilemon erkiteken lit kesalahenna ntah pe utangna, seh maka Erguna jumpa ras Paulus i Roma. E maka perjumpan Erguna ras Paulus e erbansa Erguna jera dingen jadi Kristen, bahken pe iakuken Rasul Paulus maka Erguna e anak rohanina. E maka, situhuna inti dari surat Rasul Paulus man Filemon enda, gelah Filemon erdame ras Erguna, kerna kesalahen ntah pe utang Erguna si enggo ilakokenna iakuken Rasul Paulus, maka Rasul Paulus si njaminisa. E maka, ipindoken Rasul Paulus gelah Filemon ngaloken Erguna lanari hanya sebatas budak si ialemi, tapi pe selaku senina i bas Kristus. Tapi sope lenga Rasul Paulus nuriken si jadi inti suratna e man Filemon, maka nina Rasul Paulus man Filemon erpalasken Filemon 1 ayat 4 seh 7 e me, "Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku." Arah enda nuriken maka amin pe Rasul Paulus ras Filemon enggo sipedauhen, i ja Rasul Paulus ringan i penjara Roma, sementara Filemon ringan i Kolose, tapi Rasul Paulus ras Filemon tetap membangun kinirsadan. Persadan Rasul Paulus ras Filemon e tetap terjalin teridah arah Rasul Paulus meteh situasi Filemon si tetap erkeleng ate man anak-anak Dibata, dingen kiniteken Filemon tetap nandangi Tuhan Jesus. Ertina, la lit si berubah i bas Filemon, baik paksa Rasul Paulus ras Filemon denga, bage pe kenca Rasul Paulus sipedauhen ras Filemon. E maka Rasul Paulus ertoto gelah arah persadanna ras Filemon selaku kalak si erkiniteken, mabai ku pengertin si terbagesen kerna kerina pemere si enggo ialoken i bas kegeluhen erkiteken persadan ras Kristus. Arah enda maksud Rasul Paulus maka nampati i bas kegeluhen e labo terjeng mereken kerna kinilitenta man kalak si deban, sebab selama enda Filemon enggo engkelengi perpulungen i Kolose, enggo mereken rumahna jadi ingan pulung. Tapi terbagesen dari si e nggit ngalemi salah kalak. Sebab ngalemi salah kalak pe bagin arah sura-sura Dibata si harus silakoken selaku kalak si erkiniteken. Enda me si menjadi pintu masuk Rasul Paulus guna nuriken kerna erguna gelah erdame dingen ialoken Filemon la hanya sebatas budak nari, tapi pe senina i bas Kristus. E maka arah kerina si enggo ilakoken Filemon kerna engkelengi perpulungen Kolose dingen kinitekenna nandangi Jesus Kristus, Rasul Paulus mengapresiasi Filemon alu ngataken, "Kekelengenndu e erbansa ateku malem dingen megegeh, sebab kerina anak-anak Dibata ermeriah ukur ibahanndu." E maka kekelengen ni Tuhan, erpalasken bahan khotbahta, Filemon 4 ayat 1 seh 7, dingen sue temata ngataken ertoto kerna persadan, maka Rasul Paulus me kalak si enggo mencontohken ertoto kerna persadan. I ja sekali pe Rasul Paulus ras Filemon enggo sipedauhen, tapi Rasul Paulus tetap nginget Filemon dingen ibabana Filemon i bas pertotonna, jenari menjalin komunikasi alu mengirim surat. E maka arah kisah Rasul Paulus ertoto kerna persadan enda, maka ertoto kerna persadan e harus diawali arah pribadinta lebe si ertoto, jenari notoken kalak si deban. E maka ertoto kerna persadan e ngajuk kita gelah menjadiken ertoto e jadi gaya hidupta, labo bergantung man kalak si deban. Ertoto kerna persadan, kata persadan maksudna i jenda sekelewetta, si teridah i lebe matanta, bagi kepulungenta i bas jabu, kepulungenta bas gereja, PJJ, PA kategorial, bage pe si la teridah i lebe matanta, bagi keluargata si lit i bas perantauan, sangkep geluh, gereja, pemerentah, masyarakat, bangsa ras negara. Sebab sue kata Dibata erpalasken Jeremia 29 ayat 7b ngataken, "Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." E maka keluarga, gereja, pemerentah, masyarakat, bangsa ras negara e merupaken bagin arah kegeluhenta. E maka adi kerina si e sikap, maka kita pe ikut sikap. E maka persadan e harus itotoken. E maka jarak, waktu, pendahin, kesibuken banci memisahken persadanta selama berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun. Tapi tidak dengan doa. E maka jarak, waktu, pendahin, kesibuken erbansa kita la banci mengawasi, menemani, mendampingi kerina persadanta selama 24 jam. E maka i bas keterbatasenta e, siandalken Tuhan Dibata si la terbatas alu ertoto, sebab Tuhan Dibata i japa pe lit dingen hadir ras nampati kita. E maka ertoto e me si jadi jembatenta guna tetap ersada ras Dibata, bage pe ras kerina persadanta guna saling menopang dingen radu ras ngejapken keleng ate Tuhan. E maka ertoto kerna persadan enda ngajarken man banta jadi pribadi si ertoto, janah i bas ertoto e la terjeng fokus notoken dirinta, tapi pe ertoto notoken sekelewetta. E maka i bas kita ertoto mengandalken Tuhan, maka pasu-pasu si ibereken Dibata man Abram erpalasken bahan invokasionta, Kejadin 12 ayat 3, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi kusumpahi kalak si numpahi kam, janah erkiteken kam kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa jadi sikerajangenta." E maka mari sijadiken toto e jadi gaya hidupta dingen silakoken secara konsisten. Amin, terjeng jenda kata Dibata. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami, ipersingeti kami, gelah kami ertoto kerna persadan. Kata Tuhan enggo tangkas man kami, Tuhan si ngajari kami jadi pelaku firman Tuhan. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, kami ertoto. Amin. Selamat melayani, selamat menikmati Pekan Doa Berngi Wari si Pemena. Tuhan beserta. Shalom.